Ay, ay, ay. Nɛemmer lgazwal. Ulac. Mačči afuks. Sɛiɣ tafat, neɣ? Awi, akka i d-nenna, akka ara nini. Voilà, azul fell-awen irkelli. Azul d aḥmayan fell-awen akk, leḥbab. Ay atmaten, azul d aḥmayan fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Mačči d tittint i ken-ttuɣ, mačči d tiǧǧint i ken-ǧǧiɣ. Lameɛna, ad twalim, d déménager ar ustidyu nniḍen. Ustidyu-nni wila akken imeẓẓi cwiya. Yettawi setta medden, sebɛa medden. Mi wagi, mreḥba yes-wen. Yezmer ad yawi alamma, atan heggaɣ-awen-id kulci, ɛla kulli ḥal. Heggaɣ-awen-id imaṭliwen, heggaɣ-awen-id kullec. Mreḥba yes-wen akk, rrḥem d aberkan. Ama tesɛiḍ lekwaɣeḍ, ama ur tesɛiḍ ara, ha-ten-a d imaṭliwen akk, heggaɣ-awen-id, yeččur ddunit. Ad teṭṭseḍ ɣef yiman-ik, les couettes, ssiɛqa, les matelas, akliklak, kullec, ata. Mazal, j'ai pas encore aménagé, mais ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ahan kullec daxel ikarṭunen irkelli. Ur ttɛeṭṭileɣ ara d la douche diɣ attan ayecki-tt. Ẓer, anda tecɛel tafat dagi. Ahan la douche bien, les toilettes, sidi. Ad d-ruḥem ar dagi, les immigrés. Takuzint atan ayecki-tt daɣent. Mreḥba yes-wen, a Leqbayel, anda ma tellam. Ay ɛzizen, ur d-waqil yesɛi ara tafat ssiɛqa-agi. Ay, ulac tafat. Voilà. Wigi, atan akk à l'envers, kullec ikarṭunen ayen. Daymi meḥsub, yeɛni, ur stufaɣ ara ad wen-d-xedmeɣ abeɛḍ di live akkagi. Mais, comme d'habitude, je reçois des gens, mreḥba yes-sen, ur d-qqareɣ ara ismawen-nsen, d lɛibad i yesɛan di tmurt, labas bihum, lameɛna msakit rewlen-d ar dagi. Ata, wala ar d asandwich, ata. Asandwich i d-wwiɣ s uksum uḥelluf, bien sûr. D aḥelluf wagi. Ackit agad Ṛebbi, wagi yettqerriɛ lislam, yettqerriɛ coronavirus islamiste. Ackit. Wagi d aqerɛun n ccrab. Kul tiɣmert s tqerɛet n ccrab, ay atma. A ddin n baba-m dagi qqim. Zeɛma wala. Aḥeqq Ṛebbi, ay atmaten, lukan ad wen-d-iniɣ, ar takeṛṛust-iw. Alamma wteɣ un coup de frein, alamma walaɣ taqerɛet n ccrab teffeɣ-d seddaw tbankiṭ. Am ulac, c'est pas ça. D lekdeb akk. Am akken ur existiɣ ara akk. Ilaq mi ara friniɣ, ad lḥuɣ bal nehra, mi ara friniɣ, ilaq ad d-teffeɣ tqerɛet n lbira neɣ tqerɛet n ccrab seddaw tbankiṭ. Ar ɣur-i, ar tbankiṭ-nni, win ad d-iddun yid-i, ar deffir, l'arrière. Ma ur d-teffiɣ ara tqerɛet n ccrab, ay ad ḥebseɣ ad d-aɣeɣ yiwet. Obligé. Obligé. Kul mi ara friniɣ, alma walaɣ taqerɛet n ccrab teffeɣ-d. Des fois tettuɣ. Ad d-aɣeɣ, par exemple, snat, ad t-ḍeqqreɣ akka seddaw tbankiṭ, tettuɣ-tent. Après, ad d-yaweḍ wass, ṭaf, ad friniɣ, beɛd les feux rouges akka ḥerzeɣ-d cwiya. Alma walaɣ-tt kan, ay a ddin n baba-m dagi telliḍ. Mreḥba yes-m. Azul d aḥmayan fell-awen akkelli, azul, ay atmaten. Ulamma yeɛni deg wul nenṭer, lameɛna akka nettak-d akka taḍsa n wudem. Taḍsa n wudem-agi tewɛer, tewɛer ad tt-id-yefk yiwen mi ara yili yeqerriḥ wul-is. Donc, ad ttsellimeɣ kan ɣef mmi-s ɛemmi Mexluf, achanteur. Ad s-iniɣ, ttḥadar iman-ik. Ttḥadar iman-ik. À son âge, hein, quand même, c'est quelqu'un qui a donné beaucoup de choses i teqbaylit. D afennan, semmit-as akken i wen-yehwa, d aventilateur neɣ mačči d aventilateur, mais l'essentiel, il a chanté en kabyle, s teqbaylit i iɣenna, mačči s taɛrabt, mačči s trumit, yefka-d quand même, aṭas i yessedha, aṭas n lɣaci i yebbersi akken qqaren, izuzen-iten di dduḥ. Aṭas n lɣaci i t-iḥemmlen, aṭas n tlawin i iɛecqen deg-s, meɛna ur yezwiǧ ara, atan toujours célibataire. S-iniɣ ttḥadar iman-ik a Mexluf, taqbaylit, neḥwaǧ-ik, neḥwaǧ-ik i teqbaylit. Ur smeḥsis ara diɣen takit, xaṭer y a beaucoup de gens i yellan akka tura d Leqbayel, i yellan di le pouvoir, ils essayent de nous intimider. Nekkni, les Aberkan, ur nettuɣal ara ar deffir, parce que lejdud-nneɣ jamais uɣalen ar deffir. Lejdud-nneɣ, Muḥend Aberkan akked Urezqi Lbacir, akken i d-kkren, akken i leḥḥun, mačči d kra, meḥsub ara d-nini ɣef tfamilt-agi Aberkan, At Uberkan, At Wakal Aberkan. Voilà. Azul d aḥmayan akk fell-awen, azul, diɣen takit ad teslimeɣ ɣef Ḥedduc, atan iɛemmer-d lgazwal ussan-agi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yettkafaḥ di live, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ḥedduc Zellal. Ad teslimeɣ ɣef Ɛmiruc diɣ, chanteur, yeɛṭik ṣṣeḥḥa diɣen takit, kif kif, Belḥemmuc Malik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa akk wigad iqeddcen ɣef teqbaylit, d ayen yessefraḥen. Ad teslimeɣ ɣef Mass Ferḥat Mhenni diɣen, kif kif, ula d netta ara tettwalim, ad d-iskan udem-is kul taswiɛt, kul dqiqa. Ad teslimeɣ ɣef yiwen ufennan nniḍen diɣen takit, wagi mačči deffir lemri i yettɣenni, wagi Zeddag Lmulud, diɣen nḥemmel aṭas, ḥuddu aḥunnu fell-ak a Lmulud, Zeddag, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef leqdic-ik. Ad teslimeɣ diɣen takit ɣef Kamal Abcic, i ɣ-d-ittawin aṭas n leḥwayeǧ, yiwen ugerruj d ameqqraḥan, Kamal Abcic-agi, d yiwen Facebook, kan ad tettwalim, ameqqran n ṣṣeḥ, kif kif, ttawin-aɣ-d akka des nouvelles. Kamal Abcic ittawi-aɣ-d ifennanen iqdimen, yettawi-d d agerruj, d ikarṭunen, les CD neɣ les cassettes i yesɛa, isɛedday-aɣ-d akka tiswiɛin, yessedhuy-aɣ, yesmektay-aɣ-d ayen i d-qqaren zik imezwura. Diɣen takit, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekk mi ara sleɣ i taɣect taqdimt, xas ttuɣ-tt, mais ass-nni mi ara sleɣ, tettak-iyi-d akka lḥaǧa i live-inu nekkini, i les directs-inu, donc ad s-iniɣ i Kamal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad teslimeɣ diɣ ɣef Neṣṣaḥ, ad teslimeɣ ɣef ugad akk iqedcen ɣef teqbaylit, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa kulli, kul yiwen s yisem-is. Ad teslimeɣ diɣ ɣef Yeḥya, ula d Yeḥya, d yiwen atan di Marikan, meɛna ula d netta diɣ takit yettqeṣṣir, yettessi, il essaye par tous les moyens amek ara yessiweḍ un message i yesɛa deg uqerruy-is, ad t-yessiweḍ i lɣaci, ad t-fehmen, u wayen yesɛa comme message, toujours d taqbaylit, d tadukli, taqbaylit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Yeḥya si Marikan. Ad teslimeɣ akk ɣef ugad iqeddcen diɣ ɣef tlawin i ɣ-d-ixeddmen akka les lives, xas akka sserwan-asent lḥif Iqbayliyen. Sserwan-asent lḥif Iqbayliyen. Da akka tkumaṣi live, ad teslimeɣ ɣef Nura, par exemple, i yellan di Blida, txeddem-d les lives d taqbaylit, ad teskan, tettruḥ ar Jjelfa, truḥ un peu partout, ad ɣ-d-teskan amek ttɛicin Iɛerbuben. Mais ur ttaǧǧan ara tranquille, ur ttaǧǧam ara tranquille taqcict taqbaylit, mi ara txeddem les lives, nesserwa-yasent lḥif, ma tmelḥeḍ, ma tcebḥeḍ, yelha ṣṣut-im, ḥader iman-im, ay tzeyneḍ, lecɣal-agi irkelli meḥsub nekkni s Leqbayel, nuɣal d les muḥucistes, nettxeǧǧar kan tameṭṭut deg wammas d akessar, ur tt-nettxeǧǧar ara daxel lmux-is, ntettu comme quoi d tameṭṭut i ɣ-d-yesɛan, lukan ma ur texisti ara tmeṭṭut, ass-agi, Ḥmed Aberkan, il va pas exister. D lekdeb, anda akka ad d-laleɣ i leqṭa-nneɣ? Anda akka ara d-laleɣ nekkini, daxel tcekkart neɣ? D yemma i yi-d-yesɛan, yemma d acu-tt? C'est une femme. D acu ḥaren ad beddlen awal n tmeṭṭut, yesɛa aṭas, aṭas. Taqcict, taqrurt, tameṭṭut, tamɣart, ḥaren melmi qerwḍen-tt akk, semman-as waḥed 10 yismawen, bac akkenni ad kkaten deg-s. Tamenɛult, taqeddact, lxalat, tilawin, ba, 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 ba. D tameṭṭut. Point barre. Ad ig Rebbi ad tesɛu 4 snin. D tameṭṭut. Ad ig Rebbi ad tesɛu 15 n sna. D tameṭṭut. Yemma-k d tamɣart, d tameṭṭut. Il faut se référer aussi à ça. Ayen akk annect-agi? Awal-a akk lkullab yiwen yisem, tafḍist yiwen yisem, tilivizyu yiwen yisem, argaz yiwen yisem. Ar tmeṭṭut sbabben mačči yiwet lḥaǧa bac akkenni ad afen amek ara skibin, amek ara tt-insultin, amek ara tt-sxerxsen, amek ur ttmektayeḍ ara belli d yemma-k. Ala, c'est pas comme ça. Ala, mačči akkagi. Lxalat, tilawin, les jeunes filles, tamenɛult, amek i s-qqaren tura, mizenqan, micaliyen, oh, ya acḥal yesɛa, tamɣart, tabubult, ẓriɣ mačči d kra akk, taqrurt, taqcict, tabibit, ur tesɛi ara lmux-is, azemmur yettarew, ay a baba weḥnini. Mais d yemma-k, bla Rebbi ara f-gnaqi. Donc, afud igerrzen daɣ ula d keččini a gma Jugurṭa, aɛṭikum ṣṣeḥḥa akk kunwi d-yettwalin. Aql-aɣ newwi-d akka ciṭuḥ usentel f yiwet lḥaǧa kan, yeɛni teqraḥ lḥal, mi ara twaliḍ atan Dadda Tebboune, Dadda Tebboune, par respect d amɣar, Dadda Tebboune iruḥ ar l'Arabie Saoudite, s'est présenté, ur ẓriɣ ara tura, est-ce qu'il iruḥ au nom de qui? Au nom de l'Algérie, ilaq ad yawi drapeau-nni. Au nom n Leqbayel, ilaq ad yawi drapeau n MAK. Au nom Imaziɣen, ilaq ad yawi drapeau n l'Afrique du Nord, Imaziɣen. Ilaq ad tt-yawi. Ulac ula d drapeau. Iruḥ à son nom, meqqar, meqqar ad d-ixdem tapuciṭ n cocaïne akka deffir. Au nom de la cocaïne, voilà, c'est malheureux de voir un président qui représente un pays, ad iruḥ ar wabɛaḍ, ur s-d-ixeddem ara drapeau-ines. Ça veut dire quoi? Ça veut dire tu es un con. Ça veut dire je te reconnais pas. D rregmat, lḥecmat fell-ak a Tebboune. Ur tsetḥiḍ, ur tettneḥcameḍ. Ur ẓriɣ ara ma yella wi izemren, yeɛni, ad itraduit s taɛrabt les lives-inu, bac ad yaweḍ ar umeẓẓuɣ-is Tebboune. Nta rxis ya Tebboune. Ma teḥcemc. Truḥ blad, ddin Rebbi taɛrabt-agi nekkini qqerṣeɣ akk. Truḥ lblad lberrani, ma kac drapeau تاع البلاد تاعك. Ma teḥcemc ya weld leḥram, ya baṭar, ya rxis, ay afuḥan, a ccmata, ad tedwer ar teqbaylit axir. S teqbaylit i yecbeḥ. Inɛel ddin Rebbi n baba-k. Aṣṣal ṛṛas, ma d kemmini i d tarkaḥt. Ad tprezentiḍ kemmini l'Algérie, sans drapeau, sans rien du tout. Ur tessetḥaḍ s drapeau algérien. Tixer ur tɛiɣ ara ad tebded président. Ayen ad tetrafikiḍ? Drapeau-nni déjà yetrafiki. Kečč tetrafikiḍ. Meqqar kemmel-is kan s utrafiki. Tetrafikim akk. Drapeau il est truqué. Ẓra mačči algérien déjà. Le mot algérien-agi, l'Algérie, c'est trafiqué. Melmi kan i d-nulfa, c'est en 1939 i d-nulfa. Drapeau-agi d tarumit, une italienne, une franco-italienne, d tameṭṭut n Messali Lḥaǧ i tt-ixedmen. L'hymne national d l'Égypte i d-iruḥ. Keččini, ulac wi ivuṭin fell-ak. Meqqar awi drapeau-nni, maɛlic, tecbeḥ fell-ak. Neɣ tendemmeḍ. Neɣ ma ulac a xuya, awi drapeau imaziɣen. Ma yella tsetḥaḍ, awi drapeau imaziɣen. Meqqar di yiwwas ad txedmeḍ ayen yelhan i ddunit-ik, ad tkecmeḍ lǧenna, ad tbeɛdeḍ i ǧahennama. Da yessen d'ailleurs, oui, lǧenna, ǧahennama. C'est-à-dire l'usine akked les toilettes. Ǧahennama, ar ɣur-sen d les toilettes, l'usine, lǧenna d l'usine. Din i xeddmen, din i ttawin kullec. Ad iẓẓan. Ǧahennama inek ay d-tefka yemma-t yemma-k a rxis. Donc, ad as-nwet yiwen rruj. Ad ara zerf war ad din Rebbi, ad afelleq. Ay, ad din, ya, ad din n baba-k rrif. Ḥaca wagi, ḥaca wagi, bla Rebbi ad yif iqbayliyen, ẓer. Ad amcum, ah. Ack-it ccrab. Ah, c'est mon meilleur ami intime. Aḥeqq Rebbi ara yeck-it. Acḥal tteffɣeɣ yid-s, ttḥewwiseɣ yid-s. ma ḍiqeɣ akkagi d netta yettekksen lxiq. Ssneɣ yiwen uqbayli, kul ma i d-issiwel ya Laṭif, kul ma t-id-mmagreɣ ya Laṭif. Ay, mi wagi d axeṣṣar, wagi teẓriḍ, c'est un vrai Kabyle wagi, un vrai. Ilit akk am wagi, a ddin Ṛebbi. Yeṣfa, d azedgan, d amelḥan, d udi. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, tanemmirt-nwen. Tameddit, ma tebɣam ad nxedmet un live, ad nqeṣṣer cwiya. Ad ken-iɛezz Ṛebbi. Ay Iqbayliyen ɛzizen.